Aynısı, yoruldum. Ama değdi valla. Güzel geçti değil mi? Ay Alpay, bu ne böyle şimdi? Bu böyle bırakılır mı Allah aşkına? Yemişler, bırakmışlar. Of, kokmuş zaten bütün ev. Çocuklar nerede? Ne bileyim neredeler Alpay? İçeride uyuyorlardır. Defne. Aman git, hasret kaldın sanki çocuklarına. Şuraya bak. Bu ben mi uğraşacağım onunla şimdi yani? Yoklar. Telefonları da kapalı. Alpay, annelerine gitmişlerdir. Nereye gidecekler? Alpay, bak ne yapalım şimdi biliyor musun? Şu masayı bir toplayalım. Ondan sonra ben ikimize bir kahve yapayım. Bak tatilden geldik. Şöyle gecemizi kahvemizi içerek, sohbet ederek geçirelim. Hı? Tamam. Diyen gitti, çocuklar geldi. Hi. Bitte. Antworte mir mal erst. Bist du der Vater von dem Hund Kerem? Langsam mal, langsam mal. Sag mir sofort, wo der Hund ist. Er hat meinen Bruder krankenhausreif geschlagen. Ne oluyor? Ich werde ihn töten. Yapma Melde an. Werde ich nicht. Was jetzt? Alpay, iş yok ki polisler ya. Moment mal. Man kann doch reden. Die sind jung und machen Fehler. Du meinst also, dass dein Sohn unsere Bruder zu Tode schlägt und wir können darüber reden, ja? Jetzt pass mal auf. Ich will bis morgen 3.000 € und dein Sohn hier haben. Haben wir uns verstanden? Hast du es gehört? Gut. Wenn du bis morgen das Ganze nicht klärst, willst du nicht wissen, was passiert. Lass mal gehen hier. Şimdi ya bu Alpay böyle. Kim bu adamlar Alpay? Ya benim evimi nasıl basarlar ya? Sanki ben söyledim onlara gelsinler de evi bassınlar da ağzımı burnumu kırsınlar diye değil mi? Adamların resmen gözü dönmüştü. Ya ben senin oğlunun pislikleriyle, senin kuyruklarınla uğraşmak zorunda mıyım Alpay? Ha, polis arıyorsun hemen. Hemen. Ya neye arayacağım polisi be? Polisi de arayayım. Daha mı işten karısın yani? Duymadın mı sen adamları ya? Seni tehdit ettiler. Kim verir sana o kadar Bir parayı? sus bir kadın, bir sus. Bir sus da bir kafamı toplayayım. Kerem seni bir elime geçirirsem ne yapacağımı çok iyi biliyorsun. Yok. Hiçbiri yok. Hiçbirine ulaşılmıyor. Nasıl yani? Hepsi sözleşmiş gibi telefonunu mu kapatmış? Bilmiyorum. Ama Meleğin işi bunlar. Ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun ya? Eve gidiyorum. Çocukları buraya getireceğim. Alpay delirdin mi ya? Senin derdin Kerem, diğerlerini neden getireceksin? Açtığın dertler yetmedi sanki ya. Funda biraz susar mısın lütfen? Tamam. Sus. Neredesiniz? Melek! Varlığınız dert yoktunuz bela be. Biliyorum buna mahsus yapıyorsunuz.
Ne oldu? Yoklar. Hangi cehennemdeler bilmiyorum ama evde değiller. Nereye gidecekler ki? Bilmiyorum. Benden kaçırıyor çocukları. Ama nasıl olsa çıkacaklar ortaya. Melek'ten çocukları alacağım. Alpay sen bu dayağı neden yediğini unuttun herhalde. Adam tehditler savurdu Kerem de Kerem diye. Evini de burası biliyor. Onlarla mı uğraşacağım bir de ben? O oğlumu bulacağım. O parayı da bulacağım. Bu işi kapatacağım. Anladın mı? Bu işi bitireceğim.